Haa mbong lo yie mbuo. Mbuo mingh haaix aqv? Faaux mbong, faaux mbong mingh nziaaux. Mingh ndongc naaic juix aqv? Juix daic norm dorngx. Ndau gu'nguaaic naaiv mbong hlaang nyei. O, qiex maengx maaih norm la'bieiv nor mangc daaih haih ndortv nyei o, maiv doic o. Tor daaih bun mienh muoz mangc gaax. Naaiv. Mangc daaih haih ndortv nyei oc. Nzunc hnoi yie ziux deix mv bung naaiv yie mbuo daaih norm horngz nziaauc ih hnoi. Naaiv qiex maengx maaih norm njang, norm njang nor, nzunc hnoi yie mbuo daaih norm njang nziaauc hnangv. Baac ndorm 8 โมง daaih mv baac lorqc aeqv, ninh hinc 10 โมงครึ่ง nyei dorngx, 11 โมง aqv lamh deix taux aqv. Daaih naaiv nziaauc. Naaiv taux norm njang daaih. Nzunc hnoi nor, yie mbuo mingh gaeqv jou wuov deix oc, ndiev maengx. Nor yie mbuo corc mv mingh go aqv. Yie mbuo corc taux norm njang nziaauc liuz, deix dangh yie mbuo nzuonx aqv. Naaiv wuov ngaanv zorng wuov, domh maaih diuh ndiangx nor ga'hlen naaic mbuo buatc nyei mv bei. Janx corc mingh nyei. Janx ninh mbuo aengx faaux taux jiex horngz mingh mv baac lorqc. Ninh mbuo wuov douh mv douh nyei mingh. Dangh yie zuov dangh wuov saeng-jiem youz taux daaih mangc gaax, wuov se aengx mingh nyei fai mv mingh. Ninh mbuo mingh lorz dangh jou nor. Naaiv norm wuom-domh naaiv maaih mbiauz nyei. Mbiauz tiux ndau zipv gaeng lorz haaix. Bung hnangv maengx corc maaih i dauh ndau wuov mbatc mbiauz janx. Yiem hnangv maengx naaiv mbuo mangc mv buatc bei. Yiem ndau, yiem ndau naaiv. Yie zuov gorx ninh mbuo gaeqv mv duqv jou naaiv, ninh mbuo jiex taux naaiv naaiv, ninh mbuo gorngv se heuc mingh yaac naaiv mingh. Faaux wuov jiex wuov ndoqc nyuonh mingh wuov jiex wuom-nyuonh wuov. Ndau naaic haiz gorngv maaih dorngx ndau wuov wuom-ndortv njaaux nyei, yaac maaih wuom-hopv nyei nor gorngv. Da'yie mingh taux naaic yie daaih aengx ziux nzuonx ndiev bung bun mbuo mangc oc. Ninh faaux maengx mv baac gapv duqv camv deix lorqc, mienh muoz duqv mangc nyei lorqc. Naaiv yie mbuo taux norm njang-gorn naaiv, loz-aanx aqv. Yie mbuo nyanc hnaangx, nyanc njuov. Nyanc njuov gu'nyuoz dapv jienv ham, dapv jienv ndau wuov salad lorqc, daaih la'guaih nor nyanc daaih naaiv lomc zaangc. Mv haih fungc zoux aqv. Ndau youz mbuo nyanc hnaangx. Ninh mbuo corc zoux jienv, zoux jienv ga'naaiv daaih nyanc lorqc, ga'sie muonz daic lorqc yie mbuo. Zoqc nyei mv baac yie mbuo i biei dauh naaiv mv baac yie mbuo ganh muonz gau. Naaiv youz gorngv, mbuo mv baac ih ndorm faaux duqv henv nyei niaa, naaiv 2 โมง taux naaiv daaih gorngv. 2 โมง hnangv. Mangc gaax naaiv mbaengx mv baac hlang gorx lorqc. Hnangv nor ninh gu'nguaaic lungh yaac nziouv maeng nyei yaac gorx. Nyanc liuz hnaangx laangh nyei aengx njiec naaiv daaih ziux naaiv wuom-domh bun mbuo mangc. Naaiv wuom naamh daic naamh zuangx oc. A'jang yie mbuo mingh ziemx zaux mi'aqv, ziemx liuz zaux. Naaiv mv ndau naaiv yaac maaih dorngx ziemx nyei lorqc. Yaauc daic oc, haaix ndau maaih wuom cuotv jienv naamh daic. Nyanc baac hnaangx nor, nzunc hnoi ninh mbuo huing yangh maengx bung nzuonx aqv. Yie mbuo njiec ndiev yie mbuo nyei cie wuov. Naaiv faaux daaih yiem ndau nyanc liuz hnaangx, yiem ndau nziaauc lauh nyei, zuqc bueix dangh njormh nyei loh. Naaiv ndau dangh ninh mbuo taux ndau ninh mbuo corc maaih dorngx zaangh wuom hopv nyei. Ndau naaiv maaih wuom, Janx zoux daaih bun mbuo zaangh wuom hopv duqv nyei nor. Yiem ndau nor, ninh mbuo nzuonx duqv njien-youh gorx, manc-manc mingh. Hnoi naaiv ninh mbuo maaih ziangh hoc camv nyei. Liuz naaiv ninh mbuo ndau wuov manc-manc njiec. Naaiv haaix ndau yaac maaih Janx nyei ngaanc norm ndongc hlen wuov yaac maaih Janx yiem wuov nyei. Ndau Janx bungx jienv diux. Ninh mbuo naaiv mbatc mbiauz, naaiv mbiauz camv gau aqv. Mbiauz qaqv tiux gu'nguaaic mv baac Janx mbatc mv duqv. Norm mbong naaiv yie mbuo mangc ziangx. Dih nzunc yie mbuo daaih nor yie mbuo faaux aqv. Aeqv, dih hnyangx faaux aqv, naaiv ih hnyangx nor zaih deix mi'aqv. Wuov faaux mbienv norm mbong kuaaiv. Naaiv maaih diuh wuom nor njiec paev mv paev nyei naaic. Kuaaiv aengx maaih norm njang-hlo nyei nor. Mangc ziangx dih nzunc yie mbuo daaih loh. Mv nzunc hnoi yie mbuo nqaapv deix naaiv. Naaiv yie mbuo nzuonx maengx nqaapv deix bun mbuo mangc. Nzuonx taux ndau. Ninh mbuo deix taux ndiev mi'aqv. Naaiv yie mbuo njiec maengx aqv oc. Yie mbuo zuqc mangc jienv ndiev norm horngz njiec. Nzueic gau mbuo mangc gaax. Wuov ndiev maaih norm njang. Naaiv ninh mbuo faaux mbong mienh gaax nor. Ninh mbuo njiec maengx lorqc. Ndoqv nor gorngv, nauc nyitc gau, liuz faaux mbong mv baac liuz liungx laeh nyei mingh. Ndau norm njang mbiauz ndungx nditv nyei. Mbiauz cong-comv nyei ndiev maengx wuov. Wuom hungh hungh huaa nyei wuov. Naaiv norm deic-bung naaiv, yietc norm dorngx ninh mbuo mv bun mbatc mbiauz. Wuom laangh daic yaauc daic oc. Wuov ndau deix ninh mbuo jiex wuov ngaanc bung aqv. Jiex wuov ngaanc bung ziqc, ziqc wuom mi'aqv, yaac wuov ngaanc nzuonx. Yaac wuov ngaanc ndiangx-lomc nzuonx, ninh mbuo gorngv gauh laangh deix nor. Wuom nzang dingc. Faaux mbong mienh nzuonx nzengc aqv loh. Ninh mbuo faaux liuz mbong nyanc liuz lungh aanx, mv hitv ninh mbuo nzuonx aqv nor. Nzuonx naaic mv baac ninh mbuo mangc daaih mv lauh aqv, bieqc lomc nduov wuov, mv nangc yuoqv nyei dorngx aqv mv bei. Mv hitv nor se yuoqv deix nyei. Naaiv yie mbuo faaux nyei, faaux nyei mbong se daaih hnangv nor maah. wuov jiex mingh lorqc. Yuonh-yuonh nyei naaiv kungx mingh ga'lorqc. Mangc gaax deix naaic ninh mbuo aengx daav za'eix, ninh mbuo oix faaux jiex deix zorng-citv nor wuov. Naaiv ninh mbuo oix mingh, ninh mbuo oix mingh jiex deix zorng-citv. Naaiv wuov jiex norm zorng-jieqv caux norm zorng-yaangh gapv jienv mbu'ndongx norm dorngx mv baac maaih jangv haic nyei, mv baac ninh mbuo oix mingh taux deix ndau nzengc mingh nor, dieh nzunc nor. Mv nzunc se daaih taux naaiv hnangv. Njiec maengx lov, njiec maengx mv baac gengh se haiz kouv dingc lorqc, cingx mbuoqc mauv nzengc. Ih hnoi daaih mbatc gau mbiauh nzung yaac yietc dauh mv duqv. Lungh horngz haic. Mv hnangv nyei hnoi nzunc, nyei hnoi nzunc aeqv, duih deix mbiungc norm samh-samh deix. Naaiv mbiauh nzung nyanc gau diux mv fungc aqv. Faaux mbong nyei mienh a'ndorm wuov aanx naaiv faaux maengx. Mv hinc naaiv dieh aanx naaiv yie mbuo njiec maengx aqv oc. Eix, meih yaac eix hnangv. Zorqv wuov mbuoqc. Zorqv duqv lorqc. Naaic wuov yie mv duqv kungx huaav huaav zaangh zaangh nyei. Naaiv ninh mbuo nzuonx maengx gengh mangc jienv wuov ndiev, wuov ndiev kuotv bieqc wuov, mapv maengh mapv hmuangx nyei njiec wuov. Gaax nyorng jienv njiec wuov. Aeqv, mv nzunc njang deix bun mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo mangc jienv wuov ndiev njiec wuov. Naaiv nzuonx maengx oc. Naaiv ninh mbuo njiec lamh deix taux lunh haic aqv. Njiec maengx se gauh siepv deix. Mv baac ninh mbuo lorz jienv jou lorz haaix njiec lorqc. Taux cie loh. Cie jortc jienv maengx, dingh jienv maengx. Ninh naaiv taux cie hungh heic gau. Mingh yaac mv go, ba'ziex ih hnoi naaiv. Mv baac faaux wuov jiex norm mbong lorqc, wuov jiex ndau haav horngz bieqc haav mingh lorqc. Naaiv mbuo buatc mbong nyei naaiv, bieqc haav horngz mingh lorqc. Yie mbuo yiem haav horngz cuotv daaih. Mbuo naaiv oc, nzengc aqv oc. Diuh nzunc mbuo aengx daaih faang buangh.